Ихыркәшоуп «Амчыбжь иааит аамҭа» аихшьаалақәа рыҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Иҳаҩсыз бжьымш беиан ажәабжьқәа рыла. Ҳара иалаҳкааит зегь реиҳа хра злоу атемақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Москва иусутә визит хыркәшоуп. Ԥхынҷкәын 20 Аԥсны ашәарҭадаратә усбарҭақәа русзуҩцәа ирымшуп. Иахьа лымшира азгәалҭоит Аԥсны жәлар артистка Софа Агәмааԥҳа. Атәыла аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иахьатәи аамҭазы уҳәа ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәылатәи Афедерациахь иусуратә ныҟәарақәа хыркәшоуп. Аҳәынҭқарра Ахада Москва ақалақь аҟны иусутә визит мҩаԥысуан ԥхынҷкәын мза 11 инаркны 10-нӡа. Урҭ рпрограмма аҩныҵҟа иҟан Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иусбарҭеи Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыреи рҟны аиԥыларақәа. Ирылацәажәон ԥхынҷкәын мза 12 рзы Шәача ақалақь аҟны Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа Аслан Бжьаниеи Владимир Путини имҩаԥыргаз аиҿцәажәарақәа раан иалыршаз аиқәшаҳаҭрақәа апрактика аҟны рынагӡара иазку азҵаарақәа. Аусутә еиԥыларақәа рылҵшәақәа ртәы еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Аслан Бжьаниеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои реиԥылараҿы ирылацәажәан Аԥсны Урыстәылатәи аусеицура азҵаатәқәа мҽхакы ҭбаала. Афымцамч азҵаара, аҳәынҭқарратә ҳәаа аҟны иҟоу аҭагылазаашьа, 2020, 2022 шықәсқәа рзтәи Аԥсны асоциалтә-економикатә ҿиара ацхрааразы аинвестициатә программа апроектқәа рынагӡара уҳәа ирызку азҵаарақәа. Абарҭ егьырҭ атемақәа ирзааҭгылан Аԥсны Ахадеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козаки реиԥылараҿы. Афедералтә министри аусбарҭақәеи рхадацәа злахәыз аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥган. Урыстәылатәи Афедерациа агәабзиарахьчара аминистр Михаил Мурашкои Аслан Бжьаниеи реиԥылара аан ишьҭыхын агәабзиарахьчара ахырхарҭала аҩганк русеицура азҵаарақәа. Ҷыдала иазгәаҭан Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны акоронавирус ҿкы чмазара иаҿагыланы имҩаԥнаго аусуреи Аԥсны атәылауаа рзы ковид-19 авакцина алаҵареи рус аҟны иҟанаҵо ацхыраара иадҳәалаз азҵаарақәа. Аиԥылараҿы иалацәажәан аԥхьаҟа Аԥсны акардиологиатә центр аргылара аус. Иара убас 2021, 2022 шықәсқәа рзтәи аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны иазырхиоуп амедика-техникатә ҵа ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа аргыларазы. Уи Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра ақәыршаҳаҭуп. Аԥсны Аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи рыбжьара авиаеимадара аартразы алшарақәа. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаиртә баӷәаза аиҭашьақәыргылара, Ԥсыуа аӡиас ала ажәытәтәи амашьына цҳа аиҭашьақәыргылара иадҳәалаз азҵаарақәа ирзааҭгылан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәылатәи Афедерациа атранспорт аминистр Витали Савельеви реиԥылараҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәылатәи Афедерациа ақыҭанхамҩа аминистр Дмитри Патрушеви реиԥылараҿы ирзааҭгылан ақыҭанхамҩатә аалыҵ аус адуларазы анаплакы Аԥсны аартра азҵаара. Шықәсы рацәалатәи асубтропикатә культуратә баҳчақәа рааӡареи рышьақәыргылареи, арахә ааӡара, аԥсаатә ааӡара, аԥсыӡтә нхамҩа аԥхьаҟара рҿиара иазку азҵаарақәа жәпакы. Аиԥылара иалахәын Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа, Урыстәылатәи Афедерациа ақыҭанхамҩа аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Џьамбулаҭ Хатуов. Аԥсны Ахада иусуратә ныҟәарақәа рҳәаа иҭагӡаны диԥылеит Урыстәылатәи Афедерациа афинансқәа рминистр. Аслан Бжьаниеи Антон Силуанови Аԥсни Урыстәылеи асоциалтә-економикатә ҿиареи афинанс усеицуреи крызҵаара ирзааҭгылеит. Урыстәыла афинансқәа рминистрра анапхгаҩы дызлахәыз аиԥылара далахәын аԥыза-министр аекономика аминистр Кристина Озган. Аԥсны Аҳәынҭқарра ашәахтә напхгараҭараҟны Урыстәылатәи атехнологиақәа рхархәаразы алшарақәа ирылацәажәан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәылатәи Афедерациа афедералтә шәахтә маҵзура анапхгаҩы Даниил Егорови реиԥылараан. Аиԥылара далахәын аԥыза-министр аекономика аминистр Кристина Озган. Аганқәа иазгәарҭеит алҵшәа бзиа змоу аԥхьаҟатәи русеицура ишақәгәыӷуа атәы. Аусуратә ныҟәараан имҩаԥысит иара убас Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи афедералтә шәарҭадара маҵзура адиректор Александр Портникови реиԥылара. Ашәарҭадара азҵаарақәа ирызкын Аԥсны Ахадеи Урыстәылатәи Афедерациа ашәарҭадара ахеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиеви реиԥылара. Аԥсни Урыстәылеи рҳаҭлыхратә усбарҭақәа русеицура иадҳәалоу азҵаарақәа ирылацәажәан Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәыла афедералтә ҳазалхратә маҵзура адиректор Владимир Булавини реиԥылараан. Уа иалацәажәеит Аԥсны Урыстәылатәи аҳәаа иахыганы ацитрус ҽаҩра амҩангараан ицәырҵуа ауадаҩрақәа аҭагылазаашьа аиӷьтәразы зыда ԥсыхәа ыҟам ауснагӡатәқәа ртәы. Аслан Бжьаниа иара убас дырԥылеит Москва аиҳабыра рминистрреи Москва ақалақь адәныҟа-економикатәи жәларбжьаратәи аимадарақәеи рдепартамент анапхгаҩы Сергеи Черемини Аџьынџьуаа Москватәи рыҩны адиректор Пиотр Гладкови. Аусуратә ныҟәарақәа рҳәаа иҭагӡаны иара убас имҩаԥысит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи Москватәи аԥсуа диаспореи реиԥылара. Аҳәынҭқарра Ахада инарҭбааны далацәажәеит Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иусбарҭеи аиҳабыреи рыҟны имҩаԥгаз аиԥыларақәа ртәы. Аслан Бжьаниа Москватәи аԥсуа диаспора иҭабуп ҳәа реиҳәеит акоронавирус ҿкы чымазара ӷәӷәала Аԥсны иалаҵәаны ианыҟаз аамҭазы иҟарҵаз ацхырааразы, иҳәеит аԥхьаҟа уи иаҿагыланы ақәԥаразы иазԥхьагәаҭоу ртәы. Ахада иара убас дахцәажәеит афымцамч аганахьала иҟоу ауадаҩреи, абри аусхк аҟны ишьақәгылаз аҭагылазаашьа алҵразы мҩақәас иҟоу ртәы. Москва Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа жәларбжьаратәи аинформациатә телеканал Russia Today аинтервиу аиҭеит. Аҳәынҭқарра Ахада ателеканал иналукааша ажурналист Роман Косарев акоронавирус ҿкы ачымазара иаҿагыланы ақәԥара, Аԥсны Урыстәылатәи аизыҟазаашьақәа, Аладатәи Кавказ иҟоу аҭагылазаашьа уҳәа ирызкыз изҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵеит. Дениза Гергиаԥҳа, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Акоронавирус чымазаразы макьана аҭагылазаашьа шыҟац иаанхоит. Ауааԥсыра агәыӷра рымазаргьы, уи ахыҽрахьы еихеит ҳәа ацифрақәа ирҳәо ҽакуп. Ачымазара аларҵәара маиурц азы аԥкрақәа алагалоуп, аха иаадыруеит ҳуааԥсыра зегьы урҭ ишрықәымныҟәо. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҩаԥхьа ацәгьеи абзиеи рҿы инеиуа ауаа рхыԥхьаӡара иацлеит. Ахәышәтәырҭақәа рҿы аус зуа аҳақьымцәа ирылшо зегь шыҟарҵогьы, ачымазцәа ахьырацәахаз иахҟьаны, иаахтны ирҳәоит рылшарақәа шмаҷу. Дара ҳуааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит, иалагало аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц, ауаа рацәа ахьеизо аҭыԥқәа рҿы имнеиларц. Ҳахәаԥшып анҵамҭа. Ҳреспубликаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа аицәыхара иаҿуп. Абри аҩыза ахәшьара арҭоит иахьа аҳақьымцәа. 10 мш раԥхьа иҟаз аҭагылазаашьа иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, ахыԥхьаӡарақәа удырхәыцыртә иҟоуп. Ԥхынҷкәын 14 рзы зыԥсҭазаара иалҵыз рхыԥхьаӡара 100-ҩык рҿынӡа инаӡеит. Зегь раасҭа уи знырыз ҳа ҳҭнықалақь ауп, 41 Аҟәа инхоз ракәын. Ахәышәтәырҭақәа зегьы рҿы ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡара иацло иааиуеит. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы 35-ҩык рҭыԥ ыҟазар, рызегьы ҭәуп. Ихьанҭоуп аҭагылазаашьа. Ҳхәышәтәырҭа аҟынгьы, егьырҭ ахәышәтәырҭақәа рҟынгьы ихьанҭоуп, ачымазцәа рацәаҩуп, есыҽны иааргоит, аҭыԥ ҳазхаӡом, аҳақьымцәа ҳазхаӡом, ашьҭаҵарҭақәа иаҟара ҳамаӡам, 35 ҭыԥ роуп иҳамоу. Уи ҭәуп есқьынагьы. Аӡә данылаҳәаалак, ҩ-ҭыԥ аҟны аҽаӡә дааиуеит. Гәдоуҭагьы убыс ауп ишыҟоу, Аитаргьы убыс ауп ишыҟоу. Амедперсонал азыҳәан уажә хар ҳамаӡам, ҳаизибархоит, аха нас урҭгьы мааԥсо ирылшаӡом, уахгьы-ҽынгьы ҳаҩноуп абри красная зона ҳәа иҟоу, азона ҟаԥшь ҳәа иҟоу, ачымазцәа ахьышьҭоу абра ҳаҩноуп, ицәгьоуп хәыҷык, уи мышкы, уи ҩымш, уи хымш, аха иааиԥмырҟьаӡакәа мызкы, ҩымыз, хымыз, ицәгьоуп, ирцәыцәгьоуп урҭгьы. Хәыҷык ауаа ирзеилкааӡом. ИВЛ ҳәа изышьҭоу аппаратқәа ҩба амоуп аинфекциатә хәышәтәырҭа, рыҩбагьы еиҳа ихьанҭоу ачымазаҩцәа ҳәа иԥхьаӡо ирҿакуп. Акислород система зҿаку ачымазаҩцәа ааҩык ыҟоуп. Ишьақәгылаз аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иаҵоу ашәарҭа еилкааны, аҳақьымцәа ааԥхьара ҟарҵоит ауааԥсыра рахь акарантин ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц, мап анакәха, амедицина амчымхара алшоит ачымазара аҿагыларазы. Асҭамыр Гәниа излаҳаиҳәаз ала, ирацәаҩуп ҳреспубликаҿы ичмазаҩхаз аҳақьымцәагьы. Амаскақәа рхаӡам, ишабалак иныҟәоит ақалақь аҟны, рхы ишахәҭам имҩаԥыргоит, ус ҟауҵар ҟалаӡом. Убыс ахьыҟарҵо азыҳәаноуп иааҟәымҵӡакәа абри анализ иаҳго, абра иааиуа, изыхьуа 100-ҩык, 150-ҩык, 200-ҩык ауаа ааиуеит иахьа. Анализқәа анаҳгалак, аҭакқәа анааилак, иааиз абжаҩык рҟны иҟоуп ҳәа иҳнарбоит. Уи иаанаго, иаҳа-иаҳа еизҳауеит, иаҳа-иаҳа иацлоит ҳәоуп иаанаго. Ачарақәа, аԥсрақәа, нас, аресторанқәа, акафеқәа рҟны итәаны, амаска рхамҵаӡакәа, ишабалак еидтәаланы, хәыҷык иаанкылатәуп абри аус. Жьҭаарамза анҵәамҭазы иаартыз Аҟәатәи амобилтә госпиталь аҿы ишьҭоуп 70-ҩык рҿынӡа. Ареанимациа акәзар, ҭыԥк ада иҭәуп. Аус руеит рҽеиҭныԥсахло 114-ҩык аҳақьымцәа. Ачымазаҩцәа рҭыԥ 100-к рҿынӡа иҟоуп, иаартуп адкыларҭа, атерапевт ҟәша, арентген ҟаҵарҭа, алабораториа. Мыругала еиқәшәоуп, ИВЛ ҳәа изышьҭоу аҳауа назышьҭуа аппаратқәа 12 рымоуп. Амобилтә госпиталь аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ринат Курбанов иажәақәа рыла, агоспиталь анаадырт нахыс ирыдыркылахьеит 250-ҩык. Араҟа ирымоуп ПЦР диагностика ахьыҟарҵо рхатәы лабораториа. Иаадыртижьҭеи 3700-ки атест ҟарҵахьеит, аҭак акәзар, 2-3 сааҭ рыла иҟалоит. Зехьынџьара еиԥш араҟагьы иҟоуп ацхыраара шрырҭогьы зыԥсҭазаара иалҵхьоу. Ҳтәылаҿы зехьынџьара аепидемиологиатә ҭагылазаашьа уадаҩуп, аха зегь раасҭа ихьанҭоуп Гал, Очамчыра, Гагра раионқәа рҿы. Аҵыхәтәантәи 10 мш рыҩныҵҟа уи еицәахеит, изыхҟьазгьы аԥсрақәа рҿы ауаа рацәа еизо иахьалагаз ауп ҳәа азгәалҭоит Людмила Скорик. Мы знаем, что проходят похоронные мероприятия от коронавирусного инфекции погибшего человека, и мы собираемся к ним на похороны. А когда у нас происходит ещё и посадка, когда нас приглашают за стол на таком мероприятии, никто из нас не может подумать и даже не задумывается о том, что посадить 30 человек посуды хватит. А вот, извините меня, уже 100 посуды не хватит, её придётся домывать. А когда в этом доме нету света или нету воды, и этот стаканчик, который только что был в руках больного носителя коронавирусной инфекции, может попасть и вам. Вы, приходя на это мероприятие, вы можете отказаться. Вы можете пособолезновать, как это делается во всех странах мира, пособолезновать и уйти. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ковид-19 зыхьуа рыдыркылоит ахәыҷтәи аинфекциатәи аҟәшақәа рҿы. Уаҟа ауааԥсыра рыдкылара иалагаанӡа Гагра араион ахадара ахарџьала иахьхымԥадатәиз аремонттә усурақәа мҩаԥган, анаҩс ауаа рыдкылара иалагеит. Аҭагылазаашьа хәыҷык уацәшәаратәы иҟоуп, избанзар, инҳзымхогьы ыҟоуп анапы, аха уаҩԥсык иахьатәиала ачымазара змоу, ковид чымазара змоу Гагра араионтә хәышәтәырҭаҿы иааиз ацхыраара имҭаӡакәа даҳмышьҭӡацт. Егьа иааԥсазаргьы, руалԥшьа нарыгӡоит, иаҭахызар дышьҭаҳҵоит, иаҭахызар аҩныҟа, аҩны ихәшәқәа ижәша идкыланы даҳшьҭуеит, иаҭахызар даҽа госпитальк ашҟа дгатәызар уахь даҳгоит. Иааиз ара ма ҭелла иаҳзасыз горячая линия захьӡу ашҟа иасыз, мамзаргьы врач, аҳақьым прием змоу иҿы иааиз, урҭ цхыраарада даанҳмажьӡацт. Араҟа акоронавирус зыхьуа рзы еиҿкаауп 50-ҩык апациентцәа рҭыԥ арҭ аҭыхрақәа анцоз аамҭазы. Уаҟа ахәышәтәра иахысуан 30-ҩык инареиҳаны ачымазаҩцәа. Урҭ рахьтә ԥшьҩык еиҳа иӷәӷәаны излаҽны иҟоу роуп. Араҟа згәабзиара шьақәзыргыло еиҭарҳәеит ахәышәтәра апроцесс шымҩаԥысуа. Шәышԥаҟоу? Хәыҷы-хәыҷы. Хәыҷы-хәыҷы. Ҳацәгьаӡам, иаҳа ҳаиӷьуп, ааи. Аҳауа шәызхо? Инсзымхо ари аппарат хәыҷык исыхәоит. Шәааижьҭеи иаҳа шәеиӷьхама? Ааи. Иҭабуп аӡӷабцәа иҟарҵо. Ҳақәнаганы раԥхьаҟа аԥсшәа раҳәацәа ҟаиҵат. Камеҭ рылшоит. Сара сҭамлар, хуже было бы, исыцхраауеит. Саргьы хәыҷык схьасызшәа сауп. Сгылоит, егьиуеит, хәыҷык сфоит. Иҭабуп, иҭабуп. Аврачцәа бзиоуп зегьы. Зегьы ҳхылаԥшуеит. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭа аҟынтәи аҳақьымцәа Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы аус зуа ыҟоуп. Иара убасгьы аҳақьымцәа рыбжьара аковид злаҽыз аҳақьымцәагьы рхыԥхьаӡара маҷым. Апациентцәа рымаҵ аураҿы амедицинатә персонал разымхара ыҟоуп. Ишьҭоу рызегьы убас иҟоуп аҭагылазаашьа, ахәшәқәа иаҭаху зегьы ҳамоуп, ҽнак хынтә крырҿаҳҵоит, ачымазара иадкылоу зегьы ишаҭаху ироуеит. Ҳарак иаҳзышьҭоу зегьы хәыҷык зықәра неихьоу ауаа роуп. Аҿар иаҳарак аҩны иаангылоит, уа аҳақьымцәа ирхылаԥшуеит, иҭаху ахәшәқәа роуеит, иаҳарак аҩны иаанҳажьуеит. Ишьҭаҳҵо иаҳа хәыҷык ҳзыцәшәо, иаҳа ақәра змоу, избанзар урҭ иҵегьгьы егьырҭ ачымазарақәа рымоуп. Иахьатәиала ԥшьҩык ҳзышьҭоуп иаҳа зҭагылазаашьа цәгьоу. Урҭ иҳазхаратәы кислородный концентратор ҳәа изышьҭоу Минздрав иаҳзаарышьҭит, иҳамоуп. Ахәышәтәырҭаҿы иара убас еиҿкаауп ҩ-палатак, уахь амедицина цхыраара роурц азы ҽынла инеиуеит аҩны зҽызхәышәтәуа апациентцәа. Иазгәаҭатәуп анеирҭақәа еиҩкааны ишыҟоу ачымазара ҿкы зцәа иалоу аҳақьымцәа, насгьы егьырҭ ачымазарақәа змоу ахәышәтәырҭа иаҭаауа рзы. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы еиҿкаауп апункт ковид-19 азы агәҩара змоу ауааԥсыра анализқәа ахьарҭо. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада ихаҭыԥуаҩ Индира Арсалиаԥҳа иазгәалҭоит ауааԥсыра гәцарак рыла рхы ишахыламԥшуа, аковид 19 аҽацәыхьчаразы асанитартә нормақәа ишрықәымныҟәо. Гагра араион 14-ҩык ауаа ԥсхьеит абри ачымазара иазкны. 14-ҩык, уи астатистика аганахьала уалацәажәозар, умак ирацәамзаргьы ҟалап, аха ҳарҭ ҳмаҷуп, аӡәи-аӡәи ҳаибадыруеит, иԥсоу даҳдыруеит, ичмазаҩхоу даҳдыруеит, уи ҳара ҳзы иаҳа ҳазхәыцны ҳазнеиуаз џьысшьон, аха ус макьана иаҳбаӡом. Ауаҩԥсы дычмазаҩызаргьы, иҟоуп убас аситуациақәа, иаҳдыруеит, ачымазаҩ аусура даар ҟалоит, ичмазаҩу амагазин аҿы дцоит, иҟалеи, снеин акы аазгеит рҳәоит. Аха убри иахылҿиаауа изхәыцӡом. Убри амшала илаҟәхар ҟалоит иара ацхыраара иҳазрыҭо ауаа. Убри иазкны аҳәара дуны иҟасҵоит, иауазар хәыҷык ҳазхәыцроуп аҭагылазаашьа. Очамчыра араион аҿы акәзар, аҭагылазаашьа еиӷьым. Араион хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 26-ҩык. Мышкы иалагӡаны ПЦР диагностикара азыҟарҵоит 50-ҩык рҟынӡа, урҭ рахьтә 15-ҩык рҟынӡа аковид рымоуп ҳәа аҭак роуит. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Мадона Кьышьмариаԥҳа лажәақәа рыла, медикаментла аиҵыхра рымаӡам, араион ахадара ахәшәқәа раахәара аус аҿы аԥара азоунажьуеит. Аха абраҟа иҳәатәуп, ҳреспубликаҿы ачымазаҩцәа рыхәышәтәра знапы алаку аҳақьымцәа аковид чымазаҩцәа рхыԥхьаӡара есааира ацлара иаҿуп ҳәа шазгәарҭо. Иаахтны ирҳәоит, ауааԥсыра акарантин ԥҟарақәа ирықәымныҟәар, рымч ақәымхар шалшо ачымазаҩцәа зегьы рыхәышәтәра. Ҳреспубликаҿы ирацәаҩуп ПЦР диагностика азҭарц зҭаху ауаа. Шьҭарнахыс Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра иҟанаҵаз адҵала дасу дахьҭаҩу иаиҭалароуп. Иахьа уажәраанӡа ареспублика аҟынтәи зехьынџьарантәи иааины иарҭон ҳара ҳаҟны, убри азыҳәан акәын изырацәаҩыз, 100-ҩык, 200-ҩык иахьа анааиуаз аан. Аха ус иҟалаӡом, ус иалҵӡом. Қалақь цыԥхьаӡа, раион цыԥхьаӡа иҟоуп абарҭ апунктқәа иахьарҭо анализ. Убыс аминистерство указ ҳзыҟарҵеит иацы, досу иара ираион аҟны, иара иқалақь аҟны иаиҭаларц азыҳәан. Иахьа уажәраанӡа изҭахыз зегьы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа зхы рылазырхәыз налаҵаны, аковид рымоу ирымаму аилкааразы анализ арҭарц рылшон. Иҳәатәуп уи шхәыда-ԥсадоу. Убри инамаданы алабораториа ахьымӡо иалагеит урҭ рырмазеира. Иахьарнахыс дарбанзаалак апаспорт имазароуп ианализ аиҭарц азы, насгьы дахьҭаҩу аҭыӡҭыԥ ала иҟоу ахәышәтәырҭаҿы иаиҭозар ахьылшо. Зегь раасҭа ихадоуп анализ азҭаз ҩымчыбжьа аҩны адәылҵра азин шимам. Ари аамҭа иалагӡаны ҩынтә атест изыҟарҵоит. Арҭ аҿыцрақәа залагало ауаа иаҭахы-иаҭахым ранализқәа аҭара иахьалагаз азы ауп. Убри аан аҭакқәа ирзыԥшнаҵы рхы ахьыԥхьарымкуаз ауп. Насгьы иҟоуп мышкы аҩныҵҟала еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы иазҭозгьы. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик лажәақәа рыла, аҳәынҭқарра иазунажьуа аԥарагьы уахи-ҽни ачымазара иаҿагылоу аҳақьымцәагьы ари аҭагылазаашьа ишазымиааиуа, ҳуааԥсыра акарантин ԥҟарақәа ӷәӷәала рықәныҟәара иаламгар. Амедикцәа зегьы уи азҵаараҿы ргәаанагара еиқәшәоит. Ковид-19 ахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵуа ҳтәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есыҽны иацлоит. Ари ачымазара аӡәгьы деилнахӡом, ахәыҷы, аду, мамзаргьы абырг ҳәа. Уи ахәышәтәразы макьана амедицина амчи алшареи маҷуп. Уи аганахьала иақәнаго аҭҵаарақәа ахьымҩаԥгам иахҟьаны. Убри аҟнытә, ҳхы ахьчаразы дасу иҳаду аҭакԥхықәра ҳхамышҭуазароуп. Ари аус аҿы ҳара ҳшәарҭадара еиҳарак ҳара ҳауп изхьыԥшоу. Сима Аргәынԥҳа, Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла араионқәа рхадацәа ачымазара аламырҵәаразы аусмҩаԥгатәқәа хацдыркит. Гәдоуҭа араион ахада Баграт Боџьгәа иаҳзеиҭеиҳәеит напхгара ззиуа араион аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроуи ачымазара аҽацәыхьчаразы иазԥхьагәаҭоу аусқәа ртәи. Иахьа адунеи аҿы ҳазегьы иаҳдыруеит иҟоу ачымазара, аҿкы иҟоу. Уи ҳарҭгьы иҳавымсӡеит, проблемақәа даара ирацәоуп. Проблема рацәоуп Гәдоуҭа араион. Иахьа сара иҭабуп сҳәар сҭахуп ахаҵгылара ҳзыҟазҵо ахадацәа, ахадацәа сҭахуп. Ҳаҩныҵҟа ҳарҭ аилацәажәара ҳамоуп, ҳаилацәажәоит апроблема иҟоу, аӡбара, иара уи апроблема аӡбара. Аҳәынҭқарра аганахьала даара ацхыраара ҳамоуп, иҳамоуп ацхыраара ҳарҭ иҳалшо ала, ҳбиуџьет ала ацхыраара иаҳҵо маҷӡам, уи аҳақьымцәа ркрыҿаҵароума, иара ачымазаҩцәа ишьҭоу агоспитальҿы ркрыҿаҵароума, ҳрывагылоуп, акислород аагара азыҳәан акәзар, уигьы уа ҳрывагылоуп, иааҳгоит, иҵаҳархарӡом, ҳусқәа иҵахаӡом. Абра имҩаԥаҳго аизарақәа, ақыҭақәа хадацәа ҳаиҿцәажәоит, апроблема ҳалацәажәоит, аилкаара ҳамоуп, даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Даргьы руаажәлар рқыҭаҿы ирылырҳәоит, ирҳәоит, абри хәыҷы-ҵӡык ачара аганахьала иаанкыланы иҟоуп, аха усгьы ҳҵасқәа, ҳаԥсуара иатәуп аԥсрақәа аганахьала, абри акрыфара иҵегь иаанаҳкылар, хәыҷӡык ахгәаҭара ҟаҳҵар, убри ауп проблемас иҳамоу. Хәыҷӡык уигьы ҳалацәажәоит, уигьы аӡбашьа ҳауоит. Амала ҳгәы ҳнархьуеит, ҳгәы иҵхоит, иахьа иара астатистика излаҳәо Гәдоуҭа араион 18-ҩык иаҳцәцаз, урҭ иаҳдыруеит зегь раԥхьа инаргыланы, абыргцәа рзыҳәан, ҳаиҳабацәа рзыҳәан ауп ишәарҭоу ачымазара, иара агоспиталь 260 инреиҳаны Гәдоуҭа араион аҿы ишьҭаз, иахысыз агоспиталь. Даара ҳгәы иаҳнархьуеит. Ақыҭа рхадацәа реиԥш, иахьа ҳарҭ иҳавагылоуп аҷкәынцәа Гәдоуҭа араион аума, иара Гәдоуҭа инхо асасарҭақәа змоу, даараӡа иахьа иара аҳақьымцәа иаҳзаауа, Урыстәылантә иаҳзаауа, убарҭ рыдкылара, убарҭ рҿаҵара иҳавагылоуп, ацхыраара ҳзыҟарҵоит, убарҭгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, рыхьӡқәагьы сҳәар сҭахуп: Гена Кварацхелиа, Аслан Лакоба, Ҵышәба Баграт, иҳавагылоуп, иҳацхраауеит, иҭабуп даараӡа. Мшқәак роуп иаанха, ашықәс ҿыц ҳҭалоит. Иҳаҩсыз ашықәс, агәымбзиара, акрыҟазар, иҳаҩсыз уахь иаанхааит, ҳазҭало ҽаанбзиала шәнеиааит, аилибакаара ҟало, апату ҟало, Анцәа иҳәаат. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥи Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура Краснодартәи атәылаҿы ацәаҳәаахьчаратә усбарҭа ирхаҭарнакцәа реиԥылара мҩаԥысит. Иара убас уи иалахәын Урыстәылеи Аԥсни рҳазалхратә маҵзурақәа рхаҭарнакцәа. Ари аиԥылараҿы излацәажәоз зҵаара хаданы иҟан уажәтәи аамҭазы ацитрус цәырқәа аҳәаа рхыгара аус армариара. Аиԥылара иалахәыз ргәаанагарала, уи алыршахоит Урыстәылеи Аԥсни рҳәааҿы игылоу агәаҭаратә усбарҭақәа русеицура иабзоураны. Иахьатәи аамҭазы аҳәааҿы имҩаԥырго есыҽнытәи агәаҭарақәа хынтә еиҳауп абжьааԥнытәиқәа раасҭа. Аиԥылараҿы аганқәа иахьатәи аамҭазы иқәгылоу азҵаарақәа рыӡбара алзыршо ажәалагалақәа ҟарҵеит. Ҳаамҭазтәи аелектронтә цифратә технологиақәа рыла аусбарҭақәа реиқәыршәара иазкыз азҵаатәқәа ирылацәажәан аԥыза-министр Александр Анқәаби аиустициа министр Анри Барциси реиԥылараҿы. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иазааҭгылан аҳәынҭқарратә реестр аҿы иҟоу аиуристтә хаҿқәеи хазы игоу аускылаҩцәеи ирыҵанакуа аусмҩаԥгатә ақьаад аҿынтә аелектронтә шьақәгылақәа рахь риагара. Ари ахырхарҭа аганахьала аусурақәа раӷьырак мҩаԥгоуп ҳәа азгәеиҭеит аиԥылараҿы Анри Барцыц. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аиустициа аминистр инапы ианиҵеит апрограммақәа зегьы аус рыдулара арццакра. Зыԥсҭазаара зегьы аԥсуа сцена иазызкыз, зҟазара ҳаракы ахәаԥшцәа хнаххьоу Аԥсны жәлар рартистка Софа Агәмааԥҳа иахьа илхыҵит 82 шықәса. 60 шықәса инареиҳаны зыԥсҭазаара атеатртә ҟазара иазызкыз Софа Агәмааԥҳа иналыгӡахьеит ҟазшьала еиуеиԥшым 70 иреиҳаны зегь бзиа еицырбо акомедиатәи, атрагедиатәи хаҿсахьақәа. Софа Хынтрыгә-иԥҳа акырынтә асахьаркыратә фильмқәа рҿы арольқәа налыгӡахьеит. 20 шықәса инарзынаԥшуа Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны актиортә ҟазара аҟәша деиҳабуп. Ирацәаҩуп еиҵалааӡаз актиорцәа ҿарацәа. Лара лоушьҭымҭацәа аус руеит 2014 шықәса раахыс напхгара зылҭо аҿартә театр аҿы. Иахьагьы амчи агәацԥыҳәареи лыманы уаҵәтәи амш дазхьаԥшуеит. Лырҿиаратә мҩа шалагаз, иԥхьаҟатәи лыгәҭакқәеи ртәы ҳаиҿцәажәараҿы. Софа Хынтрыгә-иԥҳа, ишәыдаҳныҳәалоит шәымшира. Ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәеи агәабзиареи. Ари сымшира сара есааира иацыӡӡаауеит, уи ауп изызку. Аха зегь акоуп, агәырӷьара ҩнанагалоит аҩнаҭа. Угәалаҟазаара бааԥсны узаԥылаӡом амшира. Ахәыҷқәа иудырныҳәалоит, амоҭацәа иудырныҳәалоит, аҭел хааӡа абжьы гоит, арҭқәа зегьы анеилалалак, агәырӷьара асымлар ауӡом. Саргьы убас. Ишԥалагеи шәара шәырҿиаратә мҩа? Сырҿиаратә мҩа уи иааркьаҿынгьы ишысҳәарагьы сыздыруам, убригьы убас иаалырҟьаны иҟалеит. Сара абра Аҟәатәи усҟан иҟаз Горки ихьӡ зху аинститут акәын, апедагогикатә институт, абри аҟны. Убра сҭалоит ҳәа саҿын, аекзаменқәа сҭиуан, аԥышәарақәа рацәан даара усҟан. Быжьба ракәу ԥышәара уҭир акәын, абри аҭаларазы. Саргьы сҭалан, хәбаҟа сҭихьан, ҩба аанханы иҟан. Нас, абри сара ус сҳәоит, Шалва, абри сара сыԥсҭазаараҿы сықәҿиарақәагьы уара иудҳәалоуп, смыҟәмабарақәа зегьы уара иудҳәалоуп ҳәа иасҳәоит. Избан акәзар, нас, Шалвеи сареи қыҭак ҳаицалҵеит, Шалва уахь дцар шиҭахыз здыруан, рҽазыҟарҵон. Қарҭынтә апедагог дааны рҽазыҟарҵон, егьиуан, ус иҟан, рҽазыҟарҵон. Шалва дааит, ицараны иҟаз ҭыԥҳак дзымцаӡеит, дычмазаҩхама, егьима, иҟалаз сыздыруам. Ари сара нас ашкол сынҭаз аахәарқәа срылашәагьышәа сыҟан, ус ашәаҳәара, акәашарагьы. Дәрыԥшьаа зегь ус иҟоуп, ашәаҳәара, акәашара бзиа ирбоит. Ус сыҟан, дааит, иҳәеит, Софа, ари уаанӡа исаҳахьан, иҳәеит, ишыбҭахыз, иҳәеит, абас ӡӷабк дҳаццараны дыҟан, дызцаӡом, иҳәеит, баала, иҳәеит. Уажәшьҭа иҟасҵои, ҩ-екзаменк сзаанхеит. Саанахәар ҟалап ҳәа сҳәаратәы сыҟан сԥышәарақәа исҭиқәахьаз рыла. Сҿыласхан, Гәдоуҭа сцеит, Гәдоуҭа саҳәшьа илзызҩит ашәҟәы, абас, абас иҟоу, ара саанахәаӡом, амц сҳәеит амла, ара саанахәаӡом, ҩба соут, Қарҭҟа сыргоит, уа сҭарҵоит, абас, абас ҳәа. Лара агитара лырҳәон цәгьала ибзианы, егьи ларгьы абарҭқәа бзиа илбон. Иаразнакы, аԥара мыжда, усгьы ус злоу аԥароуп, аԥара мыжда хәыҷык нацҵаны, азаписка сзылҩит, бца ҳәа. Уи аҭаацәа еиҳабыз лакәын, нас уи ианылҳәа, уаҳа сани саби Дәрыԥшь иҭрагьы уажә машьынак сақәтәаны сцо-саауа сыхьӡаӡомызт, ирласны сцар акәын. Сҽааиқәсыршәан, Шалва, бзиоуп сҳәан, скапеи хәыҷқәа аашьҭысхын, Қарҭ ҳаицны ҳцеит. Шалва, сара, Чуаз Сергеи иԥсаҭа шкәакәахааит, идунеи иԥсаххьеит, Лида Гыцԥҳа лыдунеи лыԥсаххьеит, абарҭ ҳаицны ҳцеит. Ҳцеит, ҳахьнеиз, арҭ азыҟаҵоуп, арҭ ара иазыҟарҵон, абас, ҩбаҟа мчыбжьы Қарҭынтә арҵаҩы дааны иазыҟаиҵон, акы сызлоу зегь реиҳа еицәоу аԥхьароуп, аԥхьарақәа, ажәеинраалақәагьы зегьы. Сара сажәеинраала ыҟам, сыҽак ыҟам, сцоит ус баша снапқәа ркылеиуа. Ҳахьнеиз аԥышәарақәа ааит, ианааи нас иҟасҵозеи? Нелли Ҭарԥҳа, апоетра далагахьан, лҽазкын дыҟан уи, Дәрыԥшь ашкол данҭаз инаркны, аха макьана, ари уахь аӡаԥша лмоуӡацызт, усҟан дқәыԥшын. Нелли Ҭарԥҳа, илҩит ҳәа жәеинраалак сыԥшаан, убри саԥхьеит, нас, қырҭшәала акы саԥхьеит, ажәабжь ақырҭшәала, хԥа урыԥхьар акәын. Абарҭқәа са срыԥхьан, егьин, Шалва иҳәоит, уамашәа аекзамен бҭиит ҳәа, аха сара, убарҭ аԥышәарақәа еиҳараӡак, абарҭ ихадоу амаҭәарқәа, умакашәа ибзианы исҭиит ҳәа сызбыҳәом, сара ус сгәы ибоит, Шалва ибзиоуп иҳәоит, аха сыздырам. Сҭызгаз егьырҭ, роуп, избан, контрольная работа, ақырҭуа бызшәа, қырҭшәа акәым, ашкол ҳзалгоз ҳара издыруан ибзианы, хәба соут, хәба соут, аҿырҳәала аҳәараҿгьы абарҭқәа иҳасҭыргеит, срыхьӡеит ус, очко иаҭахыз срыхьӡеит, аха, ахадақәа рҿы акәӡам ихсоуз, егьырҭ рҿоуп. Абас ҳаанахәт. Абас ҳҭалт, ҳаԥшьҩыкгьы ҳҭалт, педагог бзиацәа ҳаман, сара ҳаинститут аӡбахә ала жәахәахәа сызҳәом, ибзианы оумак, ҳаҭыр ҳақәырҵон, ҳалкааны ҳарбон, ҿырԥштәыс ҳааргон, шәымбои, аԥсуа астудентцәа зеиԥшроу, абас ҿырԥштәыс ҳаарго, ҳаргьы убас ҳаҟан, ҳхымҩаԥгашьа ҳаҽакы. Абас ҳалгеит. Нас ҳаналга, ашықәсан, 60 шықәса рзы салгеит сара. Аԥсуа театр Баҭымҟа ицон агастроль ахь. Ирызхаӡомызт аҳәсақәа. Сара исыԥхьан сааргеит заанҵа саан, заанҵа срыцны Баҭымҟа сцеит, Баҭым агастрольқәа мҩаԥаагеит, ҳалгеит, ҳааит, акит. Абас ҳшьаҿақәа иахаагеит аԥсуа театр. Абас ҳаԥсҭазаара ыҟоуп. Атеатр аҿы баша ирҳәаӡом. Убзиахар уҭаххар убзиахоит, убааԥсхар уҭаххаргьы убааԥсхоит. Избан акәзар, рызегьы убри иақәылон. Абзиақәагьы ыҟоуп, Адуӡӡақәагь ыҟоуп, абааԥсқәагь ыҟоуп. Бахагәа, Анцәа лахьынҵас ибиҭаз. Ус анакәха, нас иҟоу аҭагылазаашьа азгәаҭаны, иахьатәи аамҭазы шәнапы злакуи, сара излаздыруа ала, аҽазыҟаҵарақәагьы цаӡом, уажәы усоума? Усоуп, усоуп, аха зны-зынла ҳааины згәы бзиақәоу. Сара исыхьны салгахьеит, бнал згәы бзиоуп ҳәа ансарҳәа, нас сааит, абас хәыҷы-хәыҷла аҽазыҟаҵарақәа аныҟаҳҵо ыҟоуп. Иарбан рольқәоу инашәыгӡахьоу рҟынтәи шәара иаҳа ишәзааигәоу? Абри бызҵаара исыбҭаз изҵаара ӷәӷәоуп. Иалкаангьы исызҳәаӡом, изакәу бдыруа? Абри артист ан лыхшара шԥалбо? Абри сыхәҷы дысцәымӷуп, абри ахәҷы еиҳа деиӷьасшьоит ҳәа дарбанзаалак анык илымҳәаӡацт. Избан акәзар, абри еиҳа исықәымҿиаз иаҳагьы сгәы иҵхо. Иаҳа исықәҿиаз уи усгьы ҟалеит. Аха ак сзеилхом, ак ахьӡ сызҳәом, абри сҭахӡамкәа иҟалеит, абри сҭахны исҟалеит ҳәа исызбаҳәаӡом. Рызегь абри, абарҭ унацәкьарақәа реиԥш абас исзеиԥшуп. Иаҳа ахалара ахьсоуз ҟалеит, иаҳа сахьылаҟәыз ҟалеит, ҽакы иҭахыз зегь акоуп, урҭ сзеилгаӡом, рызегь сыԥхӡаша рыдуп, рызегь сгәыбылра рыдуп, рызегь бзиа еицызбоит. Ишәымазҭгьы убри аҩыза аҭагылазаашьа ишәыԥсахуазма шәара шәыԥсҭазаара? Аи, аи, исзыԥсахӡом, иуӡомызт. Ари атеатр аҟазшьа ирҳәахьан, атеатр асцена аб знык инауҿашәшәо, абас иануба, уи узаҟәыҵраны уҟаӡам ҳәа уи ирҳәоноуп, ирҳәоноуп, аха са исымбаӡацызт, уи ииашаҵәҟьоуп ирҳәо. Уажәшьҭа иаҳа алафахәы дугьы соухьеит, даҽакгьы соухьеит, сара даҽа профессиакгьы сымоуп, аха зегь акоуп, ари сызкажьӡом. Амыҟәмабарақәагьы сыхьхьеит ирацәаны, уаҳа аҭахымкәа скыдҟьахьеит, аха зегь акоуп, абра сацырҳәоуп. Софа Хынтрагә-иԥҳа, даҽазныкгьы ишәыдаҳныҳәалоит шәымшира, ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа шәнапы злаку аус аҿы, иҭабуп аамҭа ԥшааны аинтервиу ахьҳашәҭаз. Иҭабуп даараӡа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит Есма Џьыкырԥҳа 2008 шықәса рзы Софа Гәмааԥҳа илызкны иҟалҵаз аочерк. Иахьа рпрофессионалтә ныҳәамш азгәарҭоит ашәарҭадаратә усбарҭақәа русзуҩцәа. Атәыла амилаҭ шәарҭадареи ҳтәылауаа рзинқәеи рхақәиҭреи рыхьчареи рҟны рнапы злаку аус аҵак ду амоуп. Уи шаҟа ҭакԥхықәрала иазнеиуа иахьыԥшхоит ҳҳәынҭқарра атәылауаа рҭынчреи рҭышәынтәалареи. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа ирзеиӷьаҳшьоит аманшәалареи агәабзиареи. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз, иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭыс хадақәа шәеилыркаауеит сколлега Асмаҭ Гәниаԥҳа. Абзиараз.